Ampun, daksa namanya. Wah, enak wala. Langit bunga. Bebek tungek iman iku prapta. Menawa apa anu sriki karya? Marmitanian kita. Prapta ingkene. Rijang paduka yang buat kami. Wipraya minta wara nugraha mangkana. Hari mangkana wah. Wah, tunggalakan ikan nang bayu sabda itu. Apan sira Hyang Hyanging Betari Durga Dewi. Wipraya weh akan ikan nang puan. Apan riweuh sang wéhaken ikanang. Wani mangké. Sira Hyang Hyangin Durga Betawi. Wipraya aluh. Mari kanang kaya. Inggih, inggih, Hyang Betari. Ulai! Diwaihin ku prasama pahinanika. Mapan sampun paweh Ira Hyang Betari mapicawan anugraha. Wah! Mangké nak makena rehang kawisésan kaya mangké. Manadi pakita raksasa guna. Manadi pakita cicing beki. Wah, énak mangké rehakena, wus amanggana. Rughakena jagat, ikanang jagat kusiman. Mapan ia pinaka satru pamrih ikanang segawa. Adi ampun apa kita? Masaur taé, masaur, jan ini. Nah, lamun gitulah, bangun-bangun jani, ngelehkan nyai jani. Dan mau bareng nututin ini. Nah, bangun, bangun, bangun. Wacaking sisya buta putih prasama. Wah, laki begitu enak laki. Dateng kita maring purwaning désa. Mangarep kita buta canipan. Hyang Iswara asung wara kata nugraha lawan kita. Ala lali pawadiannya. Wah, mangkin bener. Enak rai kawisésan. Wah. Buta saking daksina désa. Buta langkir begitu orang. Eh, maléné, begitu maléné. Aman. Ida Hyang Brahma wasung wara kata nugraha lawan kita. Ajak waduan ia sareng sia. Rehakena kawisésan kaya mangké. Ih. Ida Sang Buta saking Padis Manusia. Jenar warnanya. Buta lemu kania apa sing aran. Matang waduania salah pitu. Lah, mangké. Enak aré hakena kawisésan, ya. Yuh, buta saking utara. Hyang Wisnu asung wara kerta nugraha. Buta taruna begitu ngaran. Orang ki begitu sareng bapak. Ria kena kawisésan kaya mangku. Buta paling bagian ini. Ini kita memakai kita ngaran panca. Buta, napi kita ngaran. Ada aku ada ni yang sareng kekutus. Lah, mangké nah. Ria kena kawisésan kaya mangké. Ira, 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 ira. Om anugraha manoharam Déwa Datta anugraham lartanam sarwa pujanam nama sarwa anugraham. Takane.